Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today we are going to learn three important types of literature: poetry, drama and novel. These are very important for O-level and A-level students as well. So let's understand them in an easy way. So before starting, please subscribe my channel for more information. What is a poetry? Poetry is written that expresses feelings, ideas and imagination in a beautiful way. Poems are usually written in lines and stanzas instead of paragraphs. Sometimes they have rhythm or rhyme, and often use literary devices like simile, metaphor or personification. Examples: a poem about nature may describe the sun smiling or the wind whispering. Poems can talk about love, sadness, happiness or any idea in a creative way. So I think you can understand this. අපි poem එකක් එහෙම නැත්නම් poetry section එකක් කියලා කියන්නේ අපි normally පොතක දකින ලොකු paragraphs වලට නෙවෙයි. පද පිළිවෙලට බෙදපු, ඒ කියන්නේ stanza wise literary devices ගොඩාක් include කරපු deep theme එකක් theme out කරන්න try කරන යම්කිසි rhythm එකක් include කරපු lines වලට අපි කියනවා poem එකක් කියලා. What is a drama? Drama is a story written to be acted on a stage. It has characters, dialogues, scenes and acts. Unlike a story or poem, drama is meant to be spoken or performed. Examples, you know about school plays, Shakespeare's plays like Romeo and Juliet, or any stage performance are dramas. We can identify drama by the dialogue format. Usually, each character has lines written in the script. So, I think you can understand this as well. අපි drama එකක් කියලා කියන්නේ වෙන වෙනම scenes වලට බෙදපු, acts වලට බෙදපු dialogue form එකකින් තියෙන ස්ක්‍රිප්ට් එකකට. අපිට ඩ්‍රාමා එකක් ඉගෙන ගන්න හම්බ වෙද්දි අනිවාර්යයෙන්ම හම්බෙන්නේ ස්ක්‍රිප්ට් එකක්. අපි ඩ්‍රාමා එකක් පර්ෆෝම් කරන්නේ ස්ක්‍රිප්ට් එකට අනුව කැරක්ටර්ස් බෙදලා ඒ කැරක්ටර්ස් ප්‍රොටගනිස්ට් ඇන්ටගනිස්ට් විදිහට ස්පෙසිෆයි කරලා යම්කිසි ඩීප් දෙයක් සමාජයට දෙන්න අපි ඩයලොග් ෆෝම් එකෙන් කරන පර්ෆෝමන්ස් එකට අපි කියනවා ඩ්‍රාමා එකක් කියලා. Now we are going to identify what is a novel. A novel is a long story book. It has many chapters, many characters and a long storyline. Novels are much longer than short stories and often explore deeper themes. Examples: famous novels include Oliver Twist, Jane Eyre or Great Expectations by Charles Dickens. If a story is long and has many events, it is most probably a novel. ඉතින් ඔයාලා දන්නවා නවල් එකක් කියන්නේ මොකද්ද කියලා. අපි සිංහලවලත් නවල්ස් රීඩ් කරනවා. ඉතින් ඒ වගේ තමා චැප්ටර් වයිස් බෙදලා ලොකු ඩීප් තීම් එකක් පොයින්ට් අවුට් කරන ලොං බුක් එකක් තමා නවල් එකක් කියලා කියන්නේ. What is a short story? ඉතින් වීඩියෝ එකේ මුලින් මට කියන්න බැරි වුණා අද ෂෝට් ස්ටෝරි ගැනත් මේ වීඩියෝ එකේ කියනවා කියලා. Anyway, let's identify what is a short story. In simple meaning, a short story is a short piece of writing that tells a small but complete story. Short story has a few characters, one main idea, one main problem, a short ending. So it is shorter than a novel. For example, we can say a story about a poor boy who studies hard and becomes successful. ඉතින් ෂෝට් ස්ටෝරි එකක් කියලා කියන්නේ කෙටි කතාවකට. කෙටි කතාවක් ගත්තහම අපි ඉගෙන ගන්නවා අවසානය හරිම කෙටි විදිහට දෙන්න. හරියටම කිව්වොත් අපිට නිශ්චිත අවසානයක් දෙන්නේ නැහැ ෂෝට් ස්ටෝරි එකට. But short story එකක් ඇතුලේ මේන් අයිඩියා එකක් ඉන්ක්ලූඩ් වෙනවා. සහ ඒ මේන් අයිඩියා එකට අදාළ මේන් ප්‍රොබ්ලම් එක එහෙමත් නැත්නම් කොන්ෆ්ලික්ට් එක ඉන්ක්ලූඩ් කරලා තියෙනවා. ඉතින් යම්කිසි අයිඩියා එකක් දෙන්න ඕනේ තවත් විදිහක්. එහෙමත් නැත්නම් රයිටර් කෙනෙක් දෙන තවත් එක ස්ටයිල් එකක් තමා මේ ෂෝට් ස්ටෝරි රයිටින් කියලා කියන්නේ. ඉනිෂියලි අපි මේ වගේ තියෙන නියම සෙන්ස් එක ඔළුවට දාගත්තාම ඒවා අපේ එක්සෑම් ප්‍රෙපරේෂන්ස් වලදී ගොඩක් යූස්ෆුල් වෙනවා. Anyway, now I'm going to tell you about importance of categorizing literature sections for O-level students. The first advantage is to know about these sections is makes learning easier. So dividing literature into sections like poetry, drama, short story, and novel helps O-level students to understand each type clearly. Each section has its own features, so studying becomes easier. ඔයා දන්නවා පොයම් එකක් කියන්නේ මොකද්ද, ඩ්‍රාමා එකක් කියන්නේ මොකද්ද, නොවල් එකක් කියන්නේ මොකද්ද කියලා සෙපරේට්ලි ඩෙෆිනිෂන්ස් ඔළුවට දාගත්තහම ඒ එකට එකක් ලියන විදිහ, ඒ ස්ටයිල්ස් වෙනස් වෙන්නේ කොහොමද කියලා ඔයාගේ ඔළුවට දාගන්න පුළුවන් වෙනවා. ඉතින් එතකොට මේ ඉංග්ලිෂ් ලිටරේචර් වල තියෙන වේරියස් කැටගරීස් වලින් කොහොමද පොයට්ස්ලා රයිටර්ස්ලා තමන්ගේ අයිඩියාස් එක්ස්ප්ලෝර් කරගෙන යන්නේ කියන දේ හොඳට ඔළුවට දාගන්න, ඉගෙන ගන්න දේ පහසු කරගන්න මේ කැටගරයිස් කරන එක අපිට ගොඩක් වැදගත් වෙනවා. And the last one is builds confidence. So once students know the sections, they can read, interpret and write better. ඉතින් අපි නවල් එකක් කියන්නේ මොනවාද? නවල් එකක් කොයි විදිහටද ලියවෙන්නේ? නවල් එකක් ලියන්න යූස් කරන්නේ මොනවද? මෙන්න මේ විදිහට ෂෝට් ස්ටෝරීස් වලට, පොයට්‍රි වලට, ඊළඟට ඩ්‍රාමා වලට මේ හැම එකටම වෙන වෙනම මේ දේවල් දැනගෙන හිටපුවාම අපිට ඒක රීඩ් කරන්න වගේම එතකොට ඒක ඇනලයිස් කරන්න අපි ඉන්ටර්ප්‍රිටේෂන් කියලා කියන්නේ අපි යම්කිසි නිර්මාණයක් ගත්තාම ඒ නිර්මාණය තුළ මොනවද තියෙන්නේ කියන දේ ගැන සොයා බැලීම කරන එකට. ඉතින් අපි ඒක kind of exploration වගේ දෙයක්. ඉතින් ඒ විදිහට ඉන්ටර්ප්‍රිට් කරන්න සහ අපිට ආන්සර්ස් හොඳට ලියන්න, ඒ ඉන්ටර්ප්‍රිටේෂන් එක ඇතුලේ අපි ලියන ආන්සර්ස් ගොඩක් ලස්සන කරලා ලියන්න මේ අන්ඩර්ස්ටෑන්ඩින් එක වැදගත් වෙනවා. එතකොට අපේ කොන්ෆිඩන්ස් එක බිල්ඩ් අප් කරගන්න පුළුවන් වෙනවා. So this gives them confidence in exams and in understanding literature, as I said. So guys, I think today you could have some kind of knowledge about what is poetry, what is drama, and what is novel, and also about short stories. So understanding these will help you in your exams and also improve your literature knowledge. ඉතින් මේ වීඩියෝ එකෙන් basically ඔයා English literature ඉගෙන ගන්න ස්ටුඩන්ට් කෙනෙක් විදිහට ඔයාට ඉගෙන ගන්න තියෙන ටෙක්ස්ට් වෙන වෙනම කැටගරයිස් කරන්නේ ඇයි? එහෙම කැටගරයිස් කරපු ඒවා වෙන වෙනම අඳුරගන්නේ කොහොමද කියන එක ගැන ඉනිෂියල් නොලෙජ් එක ගන්න පුළුවන් වෙන්න ඇති මේ වීඩියෝ එකෙන්. So මේ වගේම තවත් ලෙසන්ස් ඉස්සරහට අරන් එන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඉතින් So thanks for watching this video and don't forget to like and subscribe for more lessons. ඉතින් ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් එනකම් හැමෝම සතුටින් පරිස්සමෙන් ඉන්න. Goodbye.